olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kundlungu lwe-SABC eAukland Park eRhawutini nazo eziphambili. Umongameli Cyril Ramaphosa uvale ingqungquthela ezentlalo phantsi kwe-G20 eqale ngolwesibini eBedwood eBoksburg kwiMpumalanga yeGauteng. Usomashishini okundaba-mlonyeni u-Oprah Brown Mokgotsi uvumile phambi kwekomishoni kajaji Mbuyiseli Madlanga ukuba waxoka efungile sithi ukuxoka kwakhe kuhamba nomsebenzi awenzayo kwaye unawo amangqina oko. Ubesakuba ngumqeqeshi weOrlando Pirates uJose Rivera uthi ukulinde ngomonde ukudlala kweBafana Bafana kwitumente ye-Africa Cup of Nations eMorocco kwinyanga ezayo nendebe yehlabathi eMelika kwinyanga ozayo. Xa besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malube nani. Umongameli Cyril Ramaphosa uvala ingqungquthela ezentlalo phantsi kwe-G20 eqale ngolwesibini eBedwood eBoksburg kwiMpumalanga yeGauteng. Ukanti sakwe simcaphule umongameli xa sele ethetha apho. Kusenjalo kuyaphithizela eNazareth eRhawutini apho iza kusindla kwakhona ingqungquthela yentloko zamazwe e-G20 ngomgqibelo nangecawa. Masibe bunkawu kumdidiyelo ophezulu wezindaba uhlela mquqo osisiquququ sethu apho. Maqhula masikwamkele. Sithi nxa kuloo ndawo uMzantsi Afrika ufumene impumelelo ngokongamela ingqungquthela e-G20 nalapho iinkokheli zehlabathi zifikelela kwisivumelwano sokukhuthaza ukupheka ngendlela engangcolisi umoya ngethuba zibambe ingxoxo yale ngqungquthela. Ezi zibhengezo senziwe ngethuba kuvalwa intlanganiso ye-G20 yezamandla ebanjwe ngo-Okthobha eBallito KwaZulu-Natal. Kwihlabathi jikelele umntu omnye kwabane uxhomekeke ekubaseni umlilo ongakhuselekanga nodala ungcoliseko lomoya okanye asebenzise izitovu ezingakhuselekanga ukupheka ukutya, kwaye oku kubeka ubomi nempilo esichengeni kungcolise nomoya nendalo iphela. Umbutho wehlabathi wezempilo kwi-Sub-Sahara yeAfrika uthi baphantse bafikelela kwibhiliyoni abantu abangafikelelekiyo kumafutha acocekileyo. Umbutho wehlabathi ojongene nokupheka ngendlela ecocekileyo nengadali ungcoliseko i-Clean Cooking Alliance uqikelela ukuba abasetyhini nabantwana kumazwe asakhulayo bachitha iiyure ezili-10 ngeveki beqokelela amafutha okupheka. UMzantsi Afrika usichaze isigqibo sokuqinisekisa ukuba wonke ubani uyakwazi ukupheka acocekileyo njengempumelelo kwidabi lokulwela amalungelo oluntu. So we have agreed that before you have a conversation about the economic manifestations of what that is, principally is about your right to life. So finally we agreed. So that's an outcome that we agreed to, consensus, everyone agreed. So the legacy of South Africa's presidency is to lift clean cooking into the mainstream agenda of the G20, the most industrialized, powerful countries of the world. Abakhimkhanyo bathi oku kuza kunceda ukwakha inkqubo yoMzantsi Afrika egxile ekuphekeni ngendlela ecocekileyo nengangcolisi umoya nakwinkqubo yotyalo-mali yokuphuhlisa iziseko. UGqirha Ramokgopa uthi uMzantsi Afrika uza kuqhuba namaphulo neenzame zokusombulula imiba yongamele ezamandla. Kanti ke ngoku masithi tsixada eBedwood eBoksburg nalapho umongameli Ramaphosa esonga ingqungquthela ezentlalo ye-G20. Whilst the majority were oppressed and excluded from many things, it was at the Congress of the People that South Africans of all races, all faiths and all creeds gathered to adopt the Freedom Charter, which would be the forerunner to South Africa's democratic constitution. The Freedom Charter boldly declares that there shall be peace and friendship, and it boldly declared that the people shall govern, and that this shall be secured by upholding equal rights, opportunities, as well as status for all. History too will record this year as a milestone for global cooperation. We affirm the historic nature not only of the first summit of the G20 to take place on African soil, but also of this social summit
a gathering of the peoples from across the world. You are making history. The initial history was made in Brazil when President Lula convened a social summit of the G20. But you are making history because this is the very first time that a social summit of the G20 is being held on African soil, and you can applaud yourself. Your summit is taking place at a time of great uncertainty around the world. Ukanti ukonganyelwa kwe-G20 iMelika kuza kuqala ekuqaleni kukaDisemba akuzoba nefuthe ngokokutsho koluvo lukasoqoqosho uphuhliso onjingolwazi eJayati Ghosh wakhe wasebenza njengelungu lekomiti ekhethekileyo yengcaphephe ngokungalingani kwihlabathi phantsi kwe-G20. Unjingolwazi Ghosh ebephawula ngeentetho zamagosa aphezulu karhulumente waseMelika ajongela phantsi umongo weli we-G20 womanyano ungalingani nokugcina. Nethi iMelika ukongamela kwa i-G20 iza kubuyisela kwinto ethi yayisekelwe yona phambi kwengquthi yelenkokheli eza kuyisindleka kunyaka uzayo. Nakubeni ubudlelwane beli neMelika buberharha susela kungena kukamongameli Donald Trump eWhite House ngoJanuwari kungathethi kweWashington nePitoli kubonakala kwicala lokuba eli longamele i-G20. South Africa shouldn't even be in the G's anymore because what's happened there is bad. I'm not going. I told him I'm not going. I'm not going to represent our country there. It shouldn't be there. Umphathiso wezangaphandle eMelika uMarco Rubio axeka uMzantsi Afrika kwiqonga lika-X ngokukhuthaza umanyano ukulingana njengomongo wokuba ngumongameli we-G20 waze umphathiso wezimali eMelika wacacisa ngendlela elalizwe eliza kuyikhokhela ngayo i-G20. The US is back on the international stage as a leader. We have whittled down the G20 back to basics. We are making it work for the American people better than ever. We have the G20 had become basically the G100 this past year. So it will be a concentrated group in Miami, seeing the best America has to offer with American leadership, thanks to President Trump. Losoqoqosho uphuhliso lumkise ngobunkokheli beMelika kwi-G20. It will be diminished in the G20. But I think we have to remember the G20 is just one of many groupings. And G20 can be useful if it is a forum to project wider interests and to generate cooperation across countries. I think G20 is not useful if it does not do that, if it's just an expression of power among some of the larger countries. G7 was basically that, which is why it stopped being useful a very long time ago. G20, the real use of it, the dramatic, shall we say, expression of its usefulness happened really after the global financial crisis, when there was a coordinated effort. Since then, we haven't seen that much. Ukongamela i-G20 kweMelika kulandela obamazwe amane e-Global South lo mazwe yi-Indonesia, India, Brazil noMzantsi Afrika nalapho lamazwe ekhokhelisa umongo wophuhliso kucancathwa kwinjongo zophuhliso zenkulungwane. Sihlabele mgamane ndaba zethu usomashishini okundaba mlonyeni uOba Brown Mokgotsi uvumile phambi kwekomishoni kaJaji Mbuyiseni Madlanga kuba waxoka efungile kwingxelo yesifungo eshicilelwe phansi nefakwe kule komishoni. uMokgotsi udize kuba usebenzela urhulumente kwiofisi yomphatho wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu okwikhefu elikhethekileyo. Ukuzithethelela kwakhe uthi ukuxoka kwakhe kuhamba nomsebenzi awenzayo kwaye unawo amangqina oko. Sele iziveki iqhuba ikomishoni yophando kaMadlanga ukanti nosomashishini ongundaba mlonyeni uBrown Mokgotsi ude wafika ilusuku lwesibini evela kule komishoni ukuze anike ubungqina kwaye obuvele kule veki bunezityholo zobuxoki. I said I am an agent in circumstances when in executing my duties I have to lie. Now he come to the people, to the public and say, I'm a professional liar, knowing that I told him, if I execute my duties, I do give a certain impression.
ebephekwa isophulwa ngemibuzo malunga nobudlelwane bakhe nomphathisi wenkonzo yesipoliso seKhefini umnumzana Senzo Mchunu kunye neqela lomkhonto wesizwe. Kaloku Mokgotsi wabhala kwingxelo yesifungo ukuba wayeyinxalenye yeqela lomkhonto wesizwe ngonyaka ka-1993. Were you ever an Umkhonto wesizwe operative? Yes, in the SDU, that's correct. Mkhonto wesizwe had SDU, Self-Defense Unit. Yes. Do you know that Umkhonto wesizwe was disbanded in 1993? Yes, I'm aware. Yes. So, as a 13-year-old, you would have been an Umkhonto wesizwe operative in the SDU in 1993, as a 13-year-old? No, I was not 13 years old. I know you, Commissioner, you are bringing it on the basis of my birthday era. Kwenye yemibuzo ebexinwa kuMokgotsi kuvelile ukuba lo somashishini akanazo nezinjani iziqinisekiso zobupolisa bakhe okanye uqeqesho olusesikweni. Kwindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. My date of birth in the Home Affairs, even my mother knows. Babala ilahleko abahlali basebhongweni eMonti emva kokuba bekhutshwe ngechova kwizindlu zabo abanye baqala ukuhlala kuzo ngokungekho mthethweni ngonyaka 2020. Setha nje basengodingindawo kwaye abanikazi bomhlaba bafake ugandaganda ukudiliza ezindlu. Umasipala iBuffalo City Metro uthi akanatyala ngelinyathelo. Abanini bomhlaba bathi balandele onke amanyathelo phambi kokuba badilize ezi zindlu. Due process was followed and court orders were subsequently handed down in the ARC's favor. The illegal occupants were granted until the 26th of February 2025 to vacate the ARC farm. This, of course, was not complied with, which led to today, and the unlawful occupants continued to defy the court order. Ndizolala apha phandle apha ecangwe impahla zam andizazi uba ndizobheka ngaphi na ndinxunguphele ngendlela engumangaliso akukho nto ndinayo ndisalindwe nalityala ke emsebenzi apha kube ndiboleke khona imali. Ukuhlala kwam apha bendihlala ekhaya ndihlala nabazali bam so kulula uba ndinabantwana ndadicide ukuza apha ndizohlala apha phezulu ndizoba nendawo yam because ndikhulele apha ndizalelwe apha ndakhulela apha so bendingenayo enye indawo yokuba ndingaya ndiyohlala kuyo. Ukanti amagqwetha abahlali athi afake isicelo kwinkundla yamatyala ukuba kunqandwe oludilizo. Ndingulubaba lodata kwindaba ze-SABC eBhongweni eMonti. Inqununu yesikolo samabanga aphansi Marakabela kwilele yaseDresden ngaseBurgersfort eLimpopo ityhola ngokuhlasela umfundi kagrade 6 ngenxa ungahlawuli kolomfundi imali engange-R2 yosuku olukhethekileyo lwesikolo i-casual day kutsho. Kutyhola ngokuba lo mfundi ubethwe ngebhanti kwaye ushiyeke nemivumba. Sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka ngelinqaku. Kumfanekiso wevidiyo jikeleza kumaqonga onxibelelwano lo mfundi ubonakala ecacisela omnye otitshala ngesi sehlo. Lo mfundi uneminyaka 13 ebengenayo i-R2 ephathwa mfundi yosuku lwe-casual day. Ngokomthetho iBila Act ukubethwa kwabafundi ezikolweni akuvumelekanga. Oku kuquka ukubetha nokwenza nantoni na ehlaza umfundi. Ukanti umama womfundi uthi umntwana wakhe usothukile kwaye uphazamisekile ngokwasengqondweni. Kungoku nje lo mzali ufuna ubulungisa. Uthi ndibuhlungu ndifuna ubulungisa. Abantwana bethu abasakhuselekanga kwesasikolo xa inokubethwa ngebhanti umntanam. Ukanti ibhodi yolawulo lwesikolo i-SGB isixeke kabukhali sisehlo kwaye imemelela ukuba kuqhutywe uphando nzulu kukhuselwe abafundi. Ukuva kwethu kuba inqununu ibethe umfundi ngebhanti wanemivumba njengenxa yokuba engena-R2 siye sanoloyiko ngokhuseleko lwabantwana bethu. Xa inqununu inokwenza into embi oluhlobo abantwana bethu abakhuselekanga phantsi kwakhe. Ukanti isebe lezemfundo eLimpopo lithi liqhuba uphando ngalomba. We can confirm as a department that there are allegations that are leveled against the principal for corporal punishment. We don't take light to that. The report that we have received is contrary to what is alleged, and as such, we are bound
to start with our own internal investigation to ascertain the truth of the matter. So as such, the department will undertake the investigation. Isebe lithi liza kuthabatha amanyathelo afanelekileyo xa sekuqukunjelwe uphando. Kuyaphithizela eNazarek eGauteng apho iza kusindlekwa khona ingqunti lenhloko zamazwe G20 ngomgqibelo nangecawa. Masibe Bunkawu kumdidiyelo ophezulu ezinabuhlela mquqo sisiquququ sethu apho. Masikwamkele siziphose kuyintambo maqhula. Kuqhubeka ntoni ngoku apho sithethayo eNazarek? Masibulele Bhele, sikwabulisa nakubabukeli. Unyanisile Bhele, kuyaphithizela kakhulu apha eNazarek. Kuyaququzelwa kulungiselelwa into okubana kuza kufika iinkokheli zehlabathi kwakunye nabathunywa ke abasuka kumazwe ngamazwe. Eyona nto ke Bhele izokuxoxa apha kukubana luza kuqiniswa njani na uqoqosho kumazwe ohlukeneyo kuba kukho amazwe anoqoqosho oluntengantengayo. Kwakhona ke Bhele kuza kuxoxa apha ngezinto ezifana nobuxhakaxhaka bale mihla okokubana bungasebenza njani na ukukhulisa amanye amazwe okwangoku asantengantengayo kwimicimbi edibene nobuxhakaxhaka. Sithethele ke Bhele namapolisa okokubana ingaba wona sele elungile na yonke into yawo ime ngomumo nakwisini na. Athi ke amapolisa onojubalala abanokuthi badakasele apha eNazarek ngexesha lokokubana kuzabe kukho lengquthala ye-G20 bayakuthi bagagane nengalo yomthetho. Xa sithetha ngoku kukho inqwelo moya zomkhosi ezihlazinyuka apha phezu kweNazarek ziqinisekisa kokubana yonke into ihamba ngendlela. Bhele ke kulindeleke into kokubana iinkokheli zamazwe ngamazwe zifike zigaleleke apha kweli loMzantsi Afrika namhlanje ukuze ke ingqongqothela yona iyaqala kwasekuseni ngomgqibelo kuba iinkokheli ziza kufika apha kweli holo sikulo ngoku ngentsimbi yesixhenxe kuthi ke ngoku iphele ke ngoku ingqongqothela ngecawe. Kukho ithemba ke lokokubana yonke into yakuba ithi xoxe apha ifike kuloo mazwe i-implementwe. Kukho ke ngoku ingxaki ekhoyo yokokubana izolo ilizwe laseMelika kuba lona lingazi kufika apha engqongqotheleni lathi yonke i-declaration eza kuthi ithathwe apha yona iAmerica iyakube ingekho inxalenye yayo kwaye iyakuba nxamnye nayo kwaye yonke into ethethwa apha iAmerica ithi iyakube ne-null and void. Ngako ko Bhele sindeleke into okokubana uMzantsi Afrika ukwazi into yoba uqoqosho lwayo uphuhle ngokubana kuza kufika abantu bamanye amazwe ngamazwe apha. Siyabulela kakhulu Bhele, sizinikela kulo ntambo. Sibambe ngazibini kuhlela mqhuqho eNazarek kwalapha eGauteng. Ukanti ke ngelixesha nje ngesiqhelo siqwalasele kumaqongo onxibelelwano. Intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani unqangile. Masikwamkele Mqadi Khawutshe intoni trendayo kumaqongo onxibelelwano. Enkosi Bhele, ayikho ngaphandle kwale agqiba uthetha ngayo umntaka Mquqo i-G20 ixakekile le weekend kakhulu Bhele, kodwa into enkulu abathetha ngayo abantu kukuba uDonald Trump lo becinga fanele kokuba uzawuthi xa isitha kazuza kule nkomfa ngesilungu ifole apart ayenzekanga loo nto leyo Bhele, nangona nje ziyaqhuba le nkomfa. Okwesibini uzawukhumbula ukuthi ke inkxalabo yabantu Bhele njengoba kusenzeka le nkomfa kuzawufika oomongameli nee-ministers zamazwe ngamazwe kukuba kuneendlela ezizawuvala ezizawuthintela abantu ukuthi bangakwazi uzisebenzisa ukuya kwiindawo ngeendawo abaya kuzo. Iyabaxhalabisa abantu kakhulu le nto ngoba uzawukhumbula ukuthi ngakumbi apha eGauteng abanye abantu Bhele basebenza ngempelaveki okanye ngeweekend so iyabaxhalabisa loo nto lokuthi kuza kwenzeka ntoni na. Okwesibini ke into esiyinxulumanisa nale nto naxhalabe ngayo urhulumente yile nto yi-Women for Change abathetha ngento ye-shutdown eza kwenzeka ngomso nge-21 Friday. Urhulumente iyamxhalabisa ke le nto kuba ke kuzawufika urhulumente babanye amazwe berepresentwa zii-ministers kwakunye nee-ministers. So iyabaxhalabisa kakhulu ukuthi kuza kwenzeka ntoni ukuba ke i-Women for Change kule nto bayithi ke balwela ukuhlukunyezwa kwamalungelo wamantwana abancinci kwakunye nabafana, le nto sibiza ngoba yi-GBV. Sizawubona ukuthi kuza kwenzeka ntoni ke Bhele ngomso. Okokugqibela ke Bhele nokwesithathu sizawuyazi ukuthi uBrown Mokgotsi uthathe isitulo kwikomishini kaMadlanga ude wabizwa njengokuba lixoki ke Bhele. Abantu ke bathi ke abanye abanalo kwa ithemba kule commission kaMadlala, kodwa ke bakhona abantu ukuquka urhulumente ngakumbi umongameli abathi ke masibe nalo ithemba kule commission kaMadlanga.
Sibabe ngazo zesibini sandile. Inkosi. Kwezemidlalo besaba ngumqeqeshi Orlando Pirates uJose Rivera uthi ukulinde ngomonde ukudlala kwebafana kwi-Tournament ye-Africa Cup of Nations eMorocco kunyaka ezayo nendebe yehlabathi eMelika kunyaka ozayo. uRivera uthi ibhola ekhatywa kweli kwinqanaba eliphezulu kwaye ibafana iza kushiya umqelo obonakalayo kuzo zombini ezitumente. uRibeiro uchithe iminyaka emithathu ngogqwesileyo kwi-Orlando Pirates waphumelela indebe ezinhlanu. Kodwa ikhondo lakhe libe namagingxigingxi sukela ukuflathela ngesiquphe kwezimnyama ngenkani phambi kokuphela kwesizini edlulileyo. Uhleli imidlalo yasixhenxe kuphela kwi-Al Ahly. I think we are going through a good moment. We're going to be well represented also in continental football, hopefully one more time. The level of the league still, I think, improving. With a lot of teams this season fighting for the title. uRibeiro kwanomdla ukubona indlela azawuqhuba ngayo amaqela amathathu eli kwi-CAF. Mamelodi Sundowns ikhuphisana namakhwenkwe amakhulu kwi-Champions League. Lo gama iKaizer Chiefs neStellenbosch FC zikhuphisana kwi-Derby lendebe ye-Confederation. We witness is the word, the eruption of a lot of young and talented players straight from the league to the national team as well. So multiple factors are making the South African football more and more attractive. OkaRibeiro kwaqhwabela izandla uphuhliso lwebhola ekhatywayo kweli ecaphula amaqela amajimbusi namajita nafikelele kwisigaba sokhiqwano kwindebe zehlabathi zeFIFA zabangaphansi kwe-17 nama-20 ngolandelwano. Indaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha umabhayi uza kuziphakela ezentsimbi yesixhenxe ngorhatya mazenethola.